Khallude asum oirakani, ninglude asuk waraurakani, lamlude thamoina inthorakani, thazarude nangbu sauninglakkani. Moirang mangda chatliba mahak aduda amuk-amuksu yengi. Ningthongna pirakpa yathang asi ngaklasira. Natragana mahak ngamloi haiduna lechilbu thadoklasira haina wakhal mahakta hanjin hanglakli. Moirang mahakti thamoi ado kanba misak amadi oirude. Oirudabana so haikre lechilbu kauduna. Lechil. Kaukhiba aduda mangda sagol tong chatliba nupi aduso lepi. Moirang tamna jangsilaktuna. Konungda chatpa yararoi. Konungdagi iningthongna nangbu hatlo haiduna chebau tharakle. Adubu ai karisu khangjadaba miyoibadi hatloi. Karam tawsige nangbo. Lecture so hairaklibu wafam aduda ngahak wakhal tawi. Kananabu harau sininggadawribano. Lecture tapna. Selungba. Adubu karamna. Iningthongna nangbu. Makhoyna hekta panghen henjinba yaba nate. Aiso moirang selungbani. Fataba migi mayogtadi lepkani. Pare, nang mafam asida adumak lehoro. Nang bulawba janghalatte haiduna ai khumlurage. Selungba, adubu ngasai manay amana ukraba adudi. Adugibu gari wariba nangna. Ai adumak tawgi ko. Ai chalage. Ningthina mafam asimada lehoro. Nangi ima hoina chatkiba umang adudi sidagi khara chatlaga adumak leirabani. Umang aduda chatlukhige haibra. Ukrul maikaida amuk hankrage haibra nangi apamba tawro. Hairam moirang mafam adu thadokladuna yamna thuna chatkre. Chatkhiba mikup aduda luchingbu mana haijinbani sengdoklamlabadi kayada nungai jaramgadaba. Waraubasu koklamba yabani. Adubu kokhidre. Mikup adudadi hena mirairakpa. Mathanata prok chaklakpani. Nupi mahak ado mama mapagi manakta chatlage khan hairamba umang ado tamna lakhre. Somdana konungda majaibungo yamna sauna lakhibana majaibe magi thongjin aduda leplare. Aduga kanna kaurai. Langlen thoi. Mapana thonglo wari khara sasi. Langlen so mayambung aduna kauraba adudadi thong adu hangduna thoglakle. Sathi khara bahi aini tapna fazinduna. Garigi nganthoibu nangna aigi sana hatna pathabano. Nang khangdabra Langlen. Mase aigi siza oigadabani haiba do. Langlen khazik palli. Mayambungdi kirap chatli. Yambo. Aigi lambida apanba pibana aina hatlu chathabani. Masida kari kaibage. Yamna kaklamli ichandi. Ifong-fongna aduk haiba. Nang aigi ichani. Aibu wangang hangano. Maitay praja may tharaga hatkira nanggi apamani. Adubu sanagi tukong nama sokpa yaroi. Nang na sana hatning labaso aigi oikige amuktadi. Nushiribra natraga karino magi wakal ase angakpani. Langlen so tumina lay. Kibana tumina layba oiraba mali. Nganthoi magi michang gadra hairaga sana tawkhiba aduda prok chakle. Uribani maso. Ningthauso changsilai. Hiyaina. Ipaso tabiyo. Sanabu sokhaningbagi wakhal layramlabadi wakhal ado manghanbikho. Sanadi supnagi. Aina nata sokpa yaroi. Lupa tapna. Karigi sokani. Ichana aduk pamlabadi nangbu pura utanama. Ay hujung magchatlabani. Mabu umang kuting thiduna purakani. Umangda thiraga fangloi. Thige hairabadi ningsengi manakta chatlo. Hiyay nofet yang lamlaga thokre. Lupa tapna. Upay lete ne. Mana asupam krabani na piba tabani. Aigi wakal handok patabani. Aina thakriba chiti aduga. Laymaso pumna magtaribani. Maadi Langlenbu puning manaloirabani.
Somda lechil lakpana umang ama lansilakle. Adubu mama mapagi mami tade. Yum ama laybugiso mami machet ama fawa fanglamde. Mikup aduda kadomdagi kaplakpa tenjayno. Magi samlang humna paikiba. Lechil soy lawi. Yamna thunasu maning handuna yenglakpani. Kanano mabu hatnaba hotnarakpa. Kaplakpa khukap ado yamna haitaba amagi khukap nate. Palhalloy khanna palhandabani. Adubu thamoygi asawba khambilakta angakpa amagisu thamoyda mami tarakle. Karino mana ngasi magi mitta uriba. Misak ado chumlabra senglabra. Thamoygi karamba kairakta matol yongna kadringai haithadunasu taraklaboy. Thamoy mado kairaboy. Karino mana ngasi uriba. Nangmakna ifamda. Mani kaplagliba misak ado luchingni. Ten lang thoki faina noktuna jangsilai. Lechil mitlu anida khanghauda khambayada pirangama ihawraktuna masa ado fungatkre. Thamoydasu sonki. Oh, demangi thamoydi asumaina tawboyre. Madi aibo nusiba saboyre. Madi aibo hatnabo hotnabo oire. Ainadi aigidamak lepane khanba. Luching lechil magi thamoygi wa khanhanda. Kaino yamnga puraise. Aduk munna namikado ira thangba makai hingliba duna. Lechil thamoy kan khraba mahakna hairakba thamoyda thinba wahi ado taningde tapna hanglai. Kari pame nangna amu mafam masida laise. Luching tapna noktuna aina lakpase nangi nafamda layriba aigi oiba pot ado pami. Mani ado pami aingonda biro. Lechil munna yenglai. Aidi kaigi bidoiba. Ifamda layriba bosak asi aina hekta bigadra. Biroina natik layraga law. Nangbu aigi dabra. Nangbu aigi ba fawdabra ba. Nang kana oidana aina nangbu kidoiba ha. Ay deman. Nakoygi bunsibu kudakta manghanba ngamba demanni. Adudi aina kana. Aysa kana na ba. Nakoygumba deman kayabo thawailong na ba thoklakpa hantar. Luching mayagi atol khajik una nokhi. Karim naribani magido. Adubu nganthoina wakhalado kudum fana jankhrabaso thamoy adudadi magi mami tadabra haibadi tari. Amumu thamoy mapa aduda tapna nali. Ui lechil mahakso. Lechil tapna. Mafamase thalukduna chatkro. Nangi nasakado amuk hana aigi ifamda ulaklano. Hanjin kahawbasu laklagano. Nakoygi thamoy ay ngasita mayek sengna kangle luching. Luching fayna noklaga. Lechil piro kande. Nang nasana lagthokjabadi ngamgani. Aibu namdana mi amabu amuk halhalagano. Thamoyda fawriba mahububa sahum adumadi phatazaduna lechil so maikhom mathang kupsankre. Nang gyam kanba mino. Ay nang nawalawde. Ay chalage. Nang su chalo. Laklano. Ay kunung karo doini. Singnaba thamgumsida. Ay demanni amukasu haijari. Ay so hantarni han haijari. Luching mamit ado ngangsilakle. Masa adusu fandorakle. Lechil na tongliba sagol ado mafam adudagi jena buhot narakpana. Lechil na so adumag jenhanki. Lechil tapna. Ay na nanggi gani khanbra. Ay se hantar oraso asonba. Deman ama fawba hatpa ngamloidaba hantar ni khanbra. Nangaloy na ba aduna nang na aibo kikini khana. Kasi fawba aigi tawba ngamba nafam na loto na lakpani. Pare, lahan pamnadi lanting narasi. Chayeng na batari ni. Haiduna lechil luching mumuni yung lai. Thamoy madi buba ngamdrabani. Una mitlu anima higok muchu oiraklay. Makut ani aduso manin karakto na mitmang magtada may galoy na tangsang makut aduda thoraklay. Lechil tapna.
Hankro, matam lady nangi. Luching mawalawde, adugi mahol lechil tamna paisilakle. Lechil so makut ado phazin mangamda thangsang ado haidorakle. Karigi lotu na lairambra matam kuibase. Luching na magi hakchangda thinge haiba phawba phangkhidre. Lechil na sarit sara tawduna thai. Lechil na luchingbu sokhanaba tanjadi yamna phangi. Adumakbu mana sokhande. Lechil tapna. Luching, nangbu halo kaidawge. Luching na. Ay di kay gihandoy ba? Nang kana. Haiba mapung fadrine lechil na luchingi pukchep aduda mana pairiba manin karaba thang aduna khangtin thinjilai. Karamna thinkiba masa phawba khanghaudre. Lechil pakhatna. Luching adubu mikup aduda ma minungsi ama utpa yararoi khanduna utkidre. Mitlu ani adumadi mayek sengna mangda leiba posak adubu uge fanglaktre. Pirangna nik laukre. Luching so thamoy yu oiba kachindagi ngalakpa maingan galoinana tapna kaurei. Sana. Lechil konjel aduda masa ado nikre. Makutagi thang makada takre. Pakhatna so luching yi makut ado paisilai. Luching, ay lale. Se, ay khangaudre. Luching di ikheng tapna chentharakle. Kayam luna thinkrabano. Lechil na. Ay namikup amagi phagi tawbani. Laose, ay mani pamde. Pige, ay githaway ase katlaga ay pigese. Haiduna thang ado langkre. Mitmang ado da thangsang ado na thinjinbani. Adubo mahaki makut ado kana amagi makut na taphaki. Lechil so mamitche na uisinduna thilubani. Magi makut pharakpa ado da tapna pangdaga yenglai. Misak ama leplamle. Loyana. Sana, nang wakal yaudu ba mira? Nang Manipur lamdam ase nusidabra? Hogalo. Haina khangjing jingkhatle. Lechil so masa ado haire. Loyana jingkhatpa aduda adumak yana khibani. Lechil tapna. Ay thamamo loya. Magi apamba piramlagi. Thamoy masak khangdaba. Nusibabu sanabut kum sanaba. Mahak na pabaliba posak ase. Mapam masida piram kike. Loya tapna. Sana wakal daw. Ma demon ni. Aduga ikoy na hunter. Demon sing na tanubuso wakal tahan kije. Naudon nga doon ako so halamle. Aduga. Haiduna matanga silaw kre. Mabukpat taba oy kre. Masagi kanana ba thikre. Pangdaba su takre. Nangi babong buso luching na halamle. Madugi mabuhat ki haiduna lakpani ay. Akon magiwafam adumadi mamit lautok laduna yingla iloyada. Ngakna. Kari. Babu. Nang nahaise aseng bara. Ay na amu pagi dokidra. Lechil thazakre. Karigi su thazaroy. Aduk nungsina loinaramlaga. Mabuhat na ba, mabulumba, nungsiba saba oina ukrabani. Karigidi magi mapabo hatpa ngamloy khankre. Mitlu anima ngangle sawbana. Lande, animak lande. Lalibadi nganthoyni. Lechil loyadagi fathoklaklaga makhada famtharai. Luchingi mamay aduda kupak aduna setlangna thajinkibani. Paraba, masinatra nang napamba. Aigi thamoy thugay ba tanatana. Aigi ipabu nangna. Ay nang bunga pibungamlo. Kaya gino hayo ay bunong sinam thagpadi. Nang nabamlabadi mani ado ay ngonda piyo hay bayadabra. Kaplakle nubi ado. Kapna. Nakoy gitamoy se asum na tawbra. Ikot magsina nang buhala sila. Ay se nang nga ubi uhelabani. Asidagi ay bukawkro. Nang sukauragi. Ay koy anhingi marakta. Karigumba mari amaso ay nadrabani katlo. Nang di patabani. Nang di demani. Ay di apang mini. Nang nako na hat ka ni. Ay na nakoy halak pa daw. Namitit na yengo.
Kadaino aigidamak lepkiba misak ado adugane nang penbra yengu aina ningthemgi sija oikibado nangi thamoida nungaibra yengu haiduna hagwalaga amutang yamna thina warobagi miyeng ama yenglamlaga gamgam chatkre luching tapna sana nganthoi sakti mayak chamkhre mafamdagi tapna so phataba pumba manglakle hakchang maso sonjilakle sakti maso mangsilakle loya so luchingi manakta changsilaklaga amuk hana magi make yenglakano ngairamo nangbu thiduna hatpa lakpa mikup ado nangbu mafam asida hatlambe yai adubu sanana pamdaba aina khaktawroi hairamduna hawgatkhre luchingna loya ai lankhre ayo ma sahon kino adubu tada mafam adudagi chatkre luchingdi chaina henjalakpana ona thoina khangli kanana thengnaduna mabu kangadawribano lechil kapna ibo babung kadai delai imadi babung gyap changde boloikre imaso tiba khangda mangkhre lechil mamaya duda makhut ani changdana mensilaga o khongna kaplakle aise babung mutare nushibada khongkut pulure adubo mit panglakpadadi aigi oiba poti ifamdagi laplamle ai ware nangbu aina ngakpiba ngamkitra asuk tamthiba nangdi sada sane loya themsira themngamda adubu lechilna chana hairakpa wafam aduda mamit fawba laukhibani ima babo nakhoigi naning aina thungan bangamch nakhoina ibo chaunaba yukpirakpagi lamen kaina singu haibano aisu khange nakhoigi apokpa nacha natte haiba aisu adumak taye nakhoina hainabado pukai leiba mafamdagi chingthaduna purakle haibado ai nakhoigi laman singlamge loya tapna sana kainu nangna haribado nang ibo aise makhoigi apokpa macha natte adubo makhoigumba ima ipadi mapok taretasu phangani thajadi makhoidi aibu yokpa natte makhoidi aibu pokpane asengba ima ipadi makhoini aidi makhoidagi hena nushiba amasu leiroi loya kufet cafe lechil mahaki saktambu yengjrei lechil so tapna ibo nangsu chatlo ai ko nung chatkani aibo yambung magi taloi oiba pambadai oiba tare aduga aina torokpado makhoi yengsano loya lechilda pakhat mihun ga loinana yenglei loya tapna kaigi kunung da leidoiba aiga leirase lechil hainingdana nangga leibisu yaroye ai thabak lei loya chatloba hairamnuna mapiyado makhut aduna fatfat taitho kadaidano khangda makhongna puba maikaida adumak chatkhre loya so tananduna phabagi pangal leita leptuna solhauri aise kaida matik chatrage karammo famda soirabage taklammo aigi asoiba ifamda somda lechilbu thiba lakhiba ningsen tamda adu khanjinade changsilakidre adubu lambida luchingna ikhenglakta leiramba ado ubada mahangna amuk hanna ukhulda purakhi ningsena luingam amtu thoglo luingam su chenthorei se ichanu pase amuk to pusinsi asuk sokna leiramba aibu thengnaramdrabadi siram loidrado wangang leibagi tanjana te khanduna lingamga makhoi ani tawduna busili aduga ningthina hifalaba tung hidak mana thomduna ningthina sembiri luching mamit ado uisilabaso
Hidak ado thomlakpada nabagi chaina ado khangba oina. Sana. Luingamsu mapi tarai nupa adugi matauda. Icha nupa gyan tarabra se. Sana. Haiba asenata machin adudagi karigumu wafam amaso thoglakhiba laikhidre. Luingamna. Achon phangbiraktrabra. Panglaktre. Tamda chatkre. Aiso changloi wasakhibana changlaroi. Icha se hana amte yengisi. Ani aduna changnuna luchingbo ningthine yengli. Makhongna thangma maike aduda asom lakpana lechilga lambida nupi aduga hek thengnarure. Nupi adusu kaplaga lakpa male. Lechil mahakpu ubada maithong ado angakpa amaga loinana. Tasingna wakhal tarabra. Natraga atopa lalong amamu hanna silibra. Nganthoi lechil bu faduna. Lechil, kaidano nang chatlibado. Lechil haifetama mangak leiduna yenglei. Ay chatke thado. Nang nalambi asa thatpagi nangi gari na tiklay. Nganthoi na. Lechil, ay lankre. Ngafamda ay lankre. Konong dadi chatluragano. Nang buhat pikragani. Ay buhat pa. Matiklane. Munna yenglei lechil. Aduga makhatay. Ay na chatliba se. Karigino khangbra. Ay bo konong isija oina lawbiro haina haijaba chatliba. Nangso masing bapam da badai. Adubu yenglo. Aina konong gilayma oikiba ato. Tu, nangi majaybe mana aigi khutse kaklibane. Nangbo hatlo haiduna mana aibu sutaribane. Mahadi phatabine. Lechil nganthoi na pariba magi khudang satuna. Nangdi aphabira. Migi mangna basiliba nangdi aphabira. Phana phagera pharoigera. Pumdamag aina yagani. Aina pugani. Hairam laktana inki. Nganthoi su upai leita mafam ado thadokhiba tare. Lechil su aduma mani yaunaba chatkadoriba mafam aduda chumjung chatli. Nganthoi tapna sum lakpana mitmang aduda nupi ama satlipsilakpani. Nganthoi mahaksu ngakna hairi. Kanano, aigi mangda liplibase kaigino. Nupi aduna. Nganthoi, wafam khara hange. Ai demani. Aigi ming sakhi. Wafam se kaisunate. Nangna mani ado kadaida uki. Nangna uki haibagi pao phanglaba matung nangbu thirakpani. Ngasidi phangledana. Nganthoi na. Aibu thadokpiro. Yare, ai kari amata yaujararoy. Nakhoigi marakta yaurubana. Se, aigi khutse kaklabani. Hantoase, chatki ai. Haiduna chatpa hawi. Sakina. Nang hairoy. Nang na haidrabasu kaide. Adubu nangdi siba tare niko. Nganthoi khangna onthorakpani. Nang hauba nate. Maningdagi mana pairakliba atuma posak aduna thinjinkiba. Nganthoi tapna. Mani ado lechil na paibani. Nakhoi sukuiraroy. Nakhoigi aroiba matam lakle. Hairamduna nganthoi leimai thak aduda thawa yaudraba hakchang oina takre. Sakhisu tapna soli. Aikhoigi matamla makhoigi matamla amadi lakle. Yengba tare kanana ngamba. Lechil. Nang aikhoibu ngairamo. Majaybe mamahakso mahakna torokpa khudingmang maithiraklaba adudadi loyabo akanba yathang ama piduna yahallage khanna lakre. Loya mahaki manak tamna. Lechil mahakaso thengnakhide unakhidaba male. Loya gi sangai tamna yamna yangna lai. Loya so magi thonganda changnaba tawrambani. Majaybe ma ubada loyana. Majaybe ma. Langlen ngasidi masado tapthadre. Mamay mami ngangsangang loyabo ngayak yenglaga hairi. Loya, nang aigi khongloi oiragadabani. Hayeng mag namana patharak tuna ining thawda khuyajaw. Natrabadi nakhoi puna
ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯄꯤꯒꯅꯤ